Batisema ka kwagh u kiriki ga nenge se yô. Er yan Yesu er batisema yô, i mo due sen sha, ka i wan ne ka wan wam u ishima jima, u ishima i di omo na yô. Yô, se er nen ase, ungwa nen un, kwagh u a lu kaan ne yô, ka mo m kaa ye. Ngun ka wan wam u ishima ishima je. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian eklesia u ntsan u Katoliki ha won cii ngu eren iniongo i batisema u Tor wase Yesu Kristu. Nyian sha tashan wase u radio Katoliki u Tiv zua ne, se va ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Father Peter Yagba. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian se mba eren adua u er ayange 10, uwer u sha 1 ken inyom yase i 2021. Iyange i Lahadi u batisema u Ter, inyom i B. Ken akaaôron ase nyian, nga wan se kwagh er se bee shighe wase u kirimishi. Nahan akaaôron ase nyian cii nga nan se asema kwagh sha uma u Yesu Kristu, er a due ken igbar, a za nyôr nyian shin ifi u Yordan, man John u batisema er un batisema. Shi nyian kpaa akaaôron ne nga tesen se, man nga ôngon ave sha uma u Yesu Kristu er a due ken igbar yô. Ka nahan ken katekisma wase u mba Roman Catholic yô, a kaa a vese er batisema ka sakramentu u wanger se a mishi a kwaghbo, u eren se mbarumun mba Kristu, mbayev mba Aôndo, man u lun nongo u Kristu. A lu batisema ka sakramentu u wanger se a mishi a kwaghbo, man Yesu Kristu, un u a lu Aôndo, shi se ne jighjigh se ngu a kwaghbo ga yô, i er nam i we pe nyian una va er va er un batisema. A lu se kaa ser Yesu Kristu ka Aôndo ngu a kwaghbo ga yô. Ken kwaghôron u hiihii, Isaya kaa a vese wener, ker nen Ter, er ian i zuan a na i lu her yô, yila nen un er a lu ikyua ikyua ne. Nyian ne Yesu Kristu ungwa shin ifi u Yordan, ka i eren un batisema, shin i er un batisema. Ka sha ci u Kristu ngu a kwaghbo ga. Kpa Yesu va nyian sha er una va tsia mngerem ma sha tar cii, sha er hanma or pe nan lu cii, nana va ken Yordan ga kpaa, pe nan lu la cii sha tar, a kese mngerem, a er nan batisema a mi. Shi i kaa a vese er batisema ne ka sakramentu u hiihii u ka a na se mnder u asorabo, a er se lu mbayev mba Aôndo, sha ci u mwanger u batisema ka a wanger se sha isholibo i mbamaren ase mba hiihii, Adam man Ifa, iyange ve lu er Aôndo u vihin ityough a Aôndo la. Ka sha ci u nahan yô, u nenge kwaghôron u sha uhar kpaa, Orjighjigh John ngu ôron a vese kaan er: Ne mba doon mo ishima, hanma or u nan ne jighjigh er Yesu ka Kristu yô, ka Aôndo a maa nan ye. Man hanma or u Ter a doo nan ishima yô, un u a maa la kpaa, una doo nan ishima. Yesu Kristu va shin tar ne ken ivangeli i John ityough 3, ivur i sha 16, John kaa a vese wener, gadia tar ne doo Aôndo ishima je, nahan a na Wan u môm môm la sha er anti or u nan ne un jighjigh yô, nana̱ de timin ga, kpa nana̱ zua uma u tsôron. Batisema u Yesu nyian i lu eren, se lu ôron kwagh a mi ken icoci yase i mba Roman Catholic ne, u tesen tom u Yesu Kristu, myila u i yila un, Aôndo tile un shin tar ne sha ci u a va sôr uumace, nahan a sôr ve sha gbenda u bo u yange ve eren kwaghbo la, nahan a hide ve her a na. Yesu una hii tom na nyian, una wase uumace sha er una hide una sôron un sha akaabo a yange se er, una hide una ver uumace sha gbenda u injaa sha batisema ne. Ka nahan ve nenge er se mbanyen se lu ken adua wase u sati nyen la la. John u Batisema iyol na kaa wener, gba pe un una hide ijime sha er Kristu una gema una tav a tav yô. Sha ci u un iyol na va lu Kristu ne keng ga, kpa va sha u una va sôr gbenda u Kristu yô. Nyian Kristu nyôron yô, a gba pe John una na ian, nahan Yesu Kristu una gema una hii tom u Aôndo a tindi un yô. Batisema, er se ungwa nahan, i kav se kwagh u kiriki ga. Ka nahan ve nenge Yesu iyol na kpaa a er un batisema yô, una ngohol iyua i Icighan Jijingi. Ka Icighan Jijingi ne, ka a wase Mbakristu sha u vea er tom, hiihii sha u soon Aôndo man eren un tom u civir un, man ember a na zan zan ken tartor u Sha la ye. Shi ka batisema u ka na se Icighan Jijingi ne kpaa, u eren anmgbianev asev tom ye. Sha iyange i nyian ne, er se ungwa ken akaaôron ase nahan, batisema ka kwagh u kiriki ga. Ka nahan u nenge ken iyange yase i nyian kpaa i kaa a vese er, John lu ôron kwagh u Aôndo, kaan er, orgen u a hembem agee yô, u van mo ken ijime. U kwange u a kôv angahar na tsô kpaa, m kuma u me ngurun me sagh ga yô. Mo yô, m ngu eren ne batisema sha mnger tsô, kpa wen yô, una er ne batisema sha Icighan Jijingi. Batisema u Yesu Kristu a nyer nyian man a ne ken iyouadua i Roman Catholic ne, ka un ne wase se u fan akaa kpishi agen se lu a vande fan ga, shin akaa a shi agen sha mlu u iyol man inyam yô, ka i gba pe se la fatyô u eren ga la, ka Icighan Jijingi u Yesu Kristu una wase se u fan akaa a Aôndo a soo er se fa, u soon un, u eren un tom, u mban cii je ken anmgbianev asev, mbakasev man mbanomso, ken mbamaren asev, ken ahuraior ase, shin iven ior mba ve lu ior mba se hen se ka mbahimov ase la je kpaa. Icighan Jijingi u Aôndo ka a na ker a vese la, ka a u hemen se u den u a kwaghbo man soon nan er se kpaa Aôndo a soo se nahan. Nyian ken akaaôron ase ne Aôndo ngu yilan se, u lôhôn se, er se dondo sha Yesu Kristu. Un shi una lu hiin zenden na nyian. Zenden na we zan na zan zan, una nyôr ken ku. Kpa ken ku kpa Aôndo una tese uumace i fa er un lu a tahav, un hemba ku kpaa yô. Yesu Kristu a va wuan un, a ii un cii yô, ayange atar karen yô, Yesu Kristu una er na shi una nder shin ku. Shi una deren shin ku, una kaa a vese cii er ngu hiden yemen hen Ter na sha ci u una sôr ijiir i se kpaa, er se lu vea na nyian na shi va lu hitar ne ga yô, se za lu vea na, pe un una yem una sôr se ijiir la yô. Ken adua wase u nyian, se er msen, se pine nen grace u Aôndo Ter sha a vese, a wase se hiihii man se fe kwagh u batisema a lu yô, man se kôr sakramentu u batisema ne, man se er tom mi tsembelee sha er hiihii yô, a ôr se sha akaabo ase sha. Se lu ônov mba Aôndo, se fa ishima i Aôndo, man se eren ishima i Aôndo sha ci u se wase anmgbianev asev mbagenev kpaa yô. Bem u Ter a lu a ven. Fada Peter Yagba, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u ne se hii se mbu nyian mbu ne. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.